Je vous prie de bien vouloir prendre place pour le passage du défilé aérien. Altesse Royale, Dir Dammen an Dir Hären, mir hunn elo schonn déi éischt Partie vun der Partie aérienne vun der Foire gesinn. Als éischt hutt Der en Hercules C-130 als Drockfliger vun der belscher Arméi gesinn, wou als Co-Pilot de Leutnant Ben Paul Alberti wor. Duerno hutt Der dann deen däitschen A 408 gefollegt vun engem hollänneschen KDC-10 Kampffliger, deen vun 1938 fléien. No hirem éischte Passage iwwer dëse Himmel waren déi Donner eng Schleef a fléien bis op der Belsch. Altesse Royale, Dir Dammen an Dir Hären. Monseigneur, dann begleet vun der Musek vun der Band ënnert der Leedung vum Dirigent Marcus Willems.